Ebyombe ao asebacha kirobonchoro lya ero kwenyorera engere nabo igo kwegendereria byase amatukari bosyo ekyo ababwatani korwase ekyombe kia National Government Affirmative Action Fund NGAAF inse ye burayi bwayo mu merere bwe county ya Kisii Doris Aburi nigo litkolya lero babagotarera ababwatani bebyombe ase chinsemo ao asebagenderete korwese geto gochiase abanyakyombe kwerikia nabo igo wekogose wekonya ase amatukari bosyo nigo barua egeria bene yokora abanyakyombe abo kwegendereria byana kwenyorera engeri omurikeito Frida Kerbo no roboti uru ebyombe nenchere ya moyo gochamo na gosirana elio kogenda sobwango kebirengerelio na kimagenderero na kige kogera ebyombe aberire getambukiro gyo kwerikia na gosuka bosio korwa ase constituency ya Bonjari ase chiabisi chia Bonjari Industrial Development Center nigoto kumirana ne kyombe kemogia sune kajua kali association ekyo kebwatrani na gokora ebinte binge gati yabo okorosia ebikoroto gotumeka amayo komia chingeni gochisia na gochibeka ase chichuba eli gotumekwa ase birebinde tali igorioka ngorose bale chiema echo bakonia nabo igokorosia amandazi ebibyonsi bikobanyorera chibesa rumwe yiga nere teneta magano koroski ten nemera nekipisa munono tekirega yiga nere koroski drise yiga iga wono kiembe yiga eti tokoroski ma obugudi quality na kitiko ganda na kitini na kirikirisko gari kitibekire tentiteni miliga no chose iriga omunyakirogo ase kyombekyo Esther Mokeira nigo akoerera ase barure kyombe kigitu gyatokonyi twanyale kanyora mose seminars twasokire isiko toikire paka poma so Kenya abana batutaraje gwika toikire chikwati abututana gwikororo bono nane nabatutarachiete ngatonyore mwa seminars chituimukigo itukoria rero ekyombe gya NGAAF inse omunyakirogo obo Margaret Kerosi korwase abisi yo mu Women Rep Doris Donya Aburi nigo kiabatarira na korwa amaegerio elio bachikoegwa obokonyi korwase ekyombekyo magega yo kwelikia igotole nsemo ya Bonchari itukoria rero we are meeting more than 4 groups egrupu entana no baigase tule tuachakomerana n'abantu bajua kali asengenje toko bakorera civic education igoro ye kegancha keria kia NGAAF ngainki getemenerete mostly igoge ko empower bangina abasaye abantu bamenyete na ulemafu n'abantu abagotu kubwa mono banyole information because umusonga batanga information is power. Dr. Julie Nyantama korwase abisi yo mu Women Rep nigo arwa ebirengerelio byaye twakirega kurigereri na kuruchisemi amangana ya kuruku NGAAF kibesa kiri cye serikali ebyo mubikayo abalemavu bakayo bijana bikayo twakirega turubosemi n'abantu baito ba apply igari banyara konyara kibesa iki kilomita ya moko rwaboni gotokumirne kyombe kende gya Bumugimari Queens ekyo na kero kyoge kwerwanera asoko ena na chiema nebirogo nabo igo table banking ase okwenyorera enengo Karen Mora no munyakirogo bwekyombekyo twagechagete 2021 tubwate mission yogo chamo buna bangina wetera tuatemete kuligerera buna tore down. We came together with few, we shared tukanyora ngabone gintu turachake nga etoko chaka what we call table banking wetero bore mirwo itubwarengense tokobeka chibese mese igoro twalona nintu asentu at 5% interest tuachagete with the registration with 200 shillings. Drusira Nyatichi noyo mobwa barayase ekyombekyo ofisi yaye counting no barenga 90 batutarira banyakonyora togokora twagokire nande twabakaribishire asibara nyare gotokonya n'intumo bwatisi asogokora mangana charity tokonye chi binyoro bito abantu banyare komenya binya korwa ase omuyegorero nigo Madam Margaret Kerosi na bale bande korwa ase abisi yo mu Women Rep abachakeire okwena na ebirogo binde elyo kwenyorera enengo magega yayo nigo baba kubutora ekeki
Gingo ripoteria egetaseni kia Ndizi TV eritarene Frida Kerubo. Okay.